Dyma'r myfyrdod ar gyfer dydd Sul Ebrill y 30. O arglwydd, Dyw pob daionia gras, sy'n heddi cariad mwy na allwn ni ei ddeall na eroi. Llanwn calonau ar fath gariad tuag atad, fel na bod dim yn rhy anodd i ni ei wneud, na dim yn ormod i ni ei ddioddau, wrth i fyddhau ddewyllus. Amen. Wel, dwi'n mynd i ddarllen chydig o adnodau o'r ail bennod yn y Philippiaid. Pidiwch bod am y gorau fod yn bwysig, nac yn llawn ohonoch chi'ch hunain. Byddwch yn ostyngedig, a pheidiwch meddwl eich bod yn well na phobl eraill. Meddyliwch am bobl eraill gyntaf, yn lle dim ond meddwl amdanoch chi'ch hunain. Dylai eich agwedd chi fod yn un fath ag agwedd y Meseia Iesu. Felly dyma Dyw yn ei ddyrchafu'r safle uchaf, a rhoi'r enw pwysicau un iddo. Bydd pob glin yn plygu enw Iesu, pawb yn y nefoedd, ar y ddeiar a than y ddeiar, a bydd pawb yn cydnabod mae Iesu Grist ydy'r arglwydd, ac rhoi clod i Dduw y Tad. Wel, yn syml fel teitl, os liciwch chi ne, destun un myfyrdod am heddi, dwi wedi rhoi Ein Meistr. Ein Meistr. Ym mlynyddoedd cynnar y ffydd Gristnogol, roedd un cwestiwn a fynyd i'r Cristnogion gan roegwyr a Rufeiniaid. Be sy'n gennych i'w gynnig na diwe gennym yn barod? Be sy'n gyda chi gynnig i ni na diwe gyda ni'n barod? A'r un oedd yr ateb bob tro, Iesu Grist yn arglwydd a gwaredwr. Yn ei bregaeth wedi'r Pentecost, cawn Pedr yn cyhoeddi'n glir iawn, gwybydded holl di Israel yn ddiogel darfod i Dduw neithir yn arglwydd ac yn Grist ar Iesu hwn a groesol Iaso chwi. A dyna'r pwyslais sydd i'w holl bregethu. Dyna'r peth mawr a phwysig, dweud am Iesu. Pan ofynnwyd i Pedr ac Ioan gan y llys crefyddol, trwy paw dirdod ar ei achawyd y trian wrth borth y deml, fe gofiwch yr ateb, trwy enw Iesu o Nazareth. Ac yna mynd ymlaen i ddatgan, nid oes enw arall dan y nef wedi ei osod. Does neb tebyg i hwn. Mae fel pen dweud, i beth mae eisiau ni yn boeni am ddim arall, manion yw nhw, petheiach yw nhw, Crist sydd fawr. A pan edrychwn ar bregethu'r apostol Paul, yr un yw'r pwyslais gan ddwantau. Dyw a'i trad yr chafodd ac aroddau sydd o enw yr hwn sydd goruwch pob enw. Fel yn enw Iesu y plygau pob glin o'r nefolion, a'r dearolion, a than dearolion bethau, ac y cyffesau pob tafod, bod Iesu Grist yn arglwydd. Wel, heb ymelaethu mwy ar bregethu'r eglwys fore, gellir canfod ar unwaith mae pregethu Crist yr oeddynt. A da i ni gofio mae oherwydd y pwyslais hwn yr ydludiwyd ac y dienyddiwyd nhw. Byddai'r awdurdodau crefyddol wedi bod yn ddigon parod yr eillonydd iddyn nhw, wneud weithredoedd da, sôn am broblemau'r dydd, trafod crefydd, annog pobl i fod yn ffyddlon. Dro ar ôl tro fe ganfyddwn mae ei cyhoeddi bod Iesu Grist yn arglwydd a gwaredwr. Hynny oedd y maen tramgwydd. Er enghraifft, yn adnod 18 o 4 bennod yr actau, dedfrydu Pedr ac Ioan gan y llys, yn barod i'w rhyddhau, os a ddawent, nad oeddynt i siarad na dysgu o gwbl yn enw Iesu. Enw hwn oedd yn gwneud gwahaniaeth. Dyna oedd y gwahaniaeth rhwng rhain a chryfyddwyr ei dydd. O'n i erys hyn yn wir o hyd. Fe ofynnir i ni heddiw, beth i chi'n gynnig? O droi'r llyfr sydd wedi ennill ei le wrth ochr y Beibl a'r astell yn Pilpydau, gwelwn yr un pwyslais, ond gadawn ni bant y celyn siarad dros bawb arall. Ymgyrmed pawb i lawr i enw'r addfwyn oen, yr enw mwyaf mawr erioed a glywyd sôn, y clod y mawl y barch a'r bri, fo byth i enw'n harglwydd ni. Roedd yn haid ar ochr fy mam yn ddiacon a phregethwr cynorthwyol, yn ddyn diwiol iawn, ac yn credu'n gryf yn y cwrdd gweddi. Ac wrth fynd trwy bapurau mi ddes i ar draws gyfeiriad at o ef ac aelodau o fy nheulu yn gweddio, a diolch am i Dduw ddod i'n byd yn ei fab, ac yn gwneud hynny fel hyn, yn rhestru. Diolch i ti am anfon Iesu Grist i'n byd. Diolch am ei eiriau. Diolch am ei weithredoedd. Diolch am ei farw drud. A diolch am ei atgyfodiad buddugoliaethus bore'r trydydd dydd. Darllenais y geiriau yna sawl gwaith mwyn i deall.
a mi garwn oedi am ychydig gyda geiriau fy nghyndadau. A da cofio fod gweddiau'r hen weddiwyr fel angylion yn y gwynt, pa wyr sawl bendith heddiw sy'n dod o'r dyddiau gynt. Gadewch i ni edrych ar ei geiriau nhw. Yn y lle cyntaf, maen nhw'n gweud diolch am ei eiriau. Mae'r hyn mae person ni ddweud yn siŵr o roi cipolwg i ni y fath un i'w e. Mae geiriau dyn fel ffenestr. Llwn ni edrych drwy'r ffenestr i'r ystafell. A hyd yn oed os na welwn bopeth sydd yn yr ystafell, gwelwn ddigon i sylweddoli'r fath le sydd yno. Gadewch i ni atgoffa'n gilydd am raw eiriau'r Iesu. Oedi wrth y ffenestr amenyd a sylwyd fath un i we. Mae llawer un yn gofyn a yw Crist yn berthnasol, yn relevant. Glywch i eiriau. Cerwch eich gelynion. Gnewch dda i'r rhai ac asant. A mae Duw yn peri'r hael godi ar y dar drwg, mae'n glawio ar y cyfiawn a'r anghyfiawn. Dewch ata fi bawb sydd yn flinderog. Nis gadawaf chi'n amddifad. Fy nangnefedd rwyf yn ei roddi i chwi. Pidiwch â gofni dim fy mraidd bychan oherwydd gwelodd y tad yn dda roi i chwi'r deyrnas. Mae fi yw'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Mae fi yw drws y defaid. Mae fi yw bar ar bywyd. Mae fi yw'r dofr bywiol. Mi a'ch cymeraf chi ataf fy hun. Gadewch iddynt fynd ymaith, cymerwch fi. O dad maddau iddynt, cans ni wyddant pa beth am ein tynnu wneithir. Mae fi a ddeithim fel y caint fywyd ac y caint ef yn helaethach. Byw i fi, a byw fyddwch chwithau hefyd. Wel, dyna ni wedi oedi digon wrth y ffenestr. Nid i weld popeth, ond i weld digon i sylweddoli fath un yw hwn. Os da ryfedd fod yr hen bobl yn diolch am ei eiriau, dwedwch. Diolch i Dduw am y rhai ddysgodd i eiriau i mi. Clywsom gan ein tadau am dy gariad di, clywsom gan ein mamau am dy galfar i. Dysgeidiaeth hwn, geiriau'r Iesu yw gobaith y byd. Diolch am ei eiriau. Ac yna nhw'n gweud diolch am ei weithredoedd. Weithiau, mae geiriau dyn yn rhagori ar ei weithredoedd, haws dweud na gwneud. Mae yna stori am ddyn oedd wastad yn gweddio mewn cwrdd gweddi ddechrau'r flwyddyn a rhywun yn dweud trenu na fydde fe cystal dyn ar ei drad ac i'w ar ei luniau. Y geiriau yn rhagori ar y gweithredoedd. Ond am Iesu Grist roedd ei eiriau a'i weithredoedd yr un. Fe gofiwch ei di hwsyn ganu am Seimon fab Jona. Pam y dilynais def Seimon? Clywais ei lais, a'r haid oedd ei ddilyn ef. Yna mae'n rhoi ei brofiad ar fynydd y gwedd newidiad a'i ddymuniad i aros yno am byth, ond rhaid oedd ei ddilyn i'r dyffryn islaw ac yno gwelais weithredoedd ei law, ei nerthol weithredoedd, a chlywais ei lef, a honno'n llawn awdurdod y nef. Ei clefydau a giliau, cythreiliad a grynau, ac angau ei hunan a drengau wrth hon, ei nerthol weithredoedd. Gweithredoedd oedd yn codi dynion ar ei trad. Y fraich oedd wyw a wnaed yn gref, a'r goes oedd gloff trwy allu ef. Bydd disgyblion cynnar yn dystion o hyn. Bydd yn llygad dystion i'r gweithredoedd, gan gyhoeddi fod y deillion yn gweled eilwaith, y cloffion yn rhodio, y cleifion gwahanol wedi ei glanhau, y byddariaid yn clywed, y meirw'n cyfodi a'r trodion yn cael pregethu'r efengil iddynt. Ie, gweithredoedd oedd yn rhoi dynion yn ôl ar ei traed. Does ryfedd iddynt gyhoeddi a chanmol Iesu Grist. Does ryfedd chwaith i'r hen bobl weddio gan ddiolch am ei weithredoedd. Ac yna yn drydydd, diolch am ei farw drud. Hen ymadrodd yw marw drud. Mae well gyda ni sôn am fyddeiant rhad, ond mae geiriau'r hen weddiwyr yn siŵr o'n cadw rhag defnyddio maddeiant rhad yn slic. Mae maddeiant yn rhad am iddo gostio'n ddrud iddo fe. Fe gerddodd yr arglwydd Iesu'r i amgylch gan wneithio'r daioni, ond fe sarhawyd, condemniwyd, gwrthwynebwyd, cafodd ei ddifrio, pwy ono ni allai ddioddau chwarter hyn. Ciliodd unwaith yn ôl i Nazareth at i bobl ei hunan, gan dybio'n digon naturiol ac ei dderbyn ganynt. Ond fe gofiwch mai dirmig gafodd,
ac yn wir ei wrthod ganddynt. Clywch Luc yn adrodd yr hanes. Daeth i Nazareth lle roedd wedi efagu, yn ôl ei arfer aeth i'r synagog. Cododd i ddarllen, dywedodd air, ond nid croeso a derbyniad a gafodd. Llanwyd pawb yn y synagog a dicter, godasant y bwriasant ef allan o'r dref a mynd ag ef hyd at ail y bryn i'w luchio o'r clogwyn. Gydol y daith fe welwn faint y gost iddo ef. A phan ddeuwn ni tua'r diwedd, nid newid mae'r stori, ond cynyddu mewn ffyrnigrwydd, cynllwynio ni erbyn i gamddarnu, ceisio helpu'r rhifen fel y difethent ef. I boenydio, i ddirmygu, i fflangellu, poeri'n i wyneb a'i wrthod yn llwyr. Gan ei groeshoelio'n greulon ar domen sbwriel dines Jerusalem. A gyntai, yno'n fyd gyda bron y gwawdio a'r poenydio, yn gweddio ac yn eiriol drostynt. Ydy, mae maddeiant yn rhad i chi a fi, a mi ddo gostio mor ddrud iddo ef. Dos ryfedd yn y byd fod yr hen weddiwyr yn diolch am ei farw drud. Ac yn olaf, diolch am ei atgyfodiad buddigoliaethus ar fore'r trydydd dydd. Bob tro y den at y geiriau hyn bydd ar llais a'r angerdd i'w glywed yn uchel ma'n debyg. Fel pe wedi cyrraedd pen llanw i diolch. Sain ac angerdd y geiriau yn dangos i'n haid, a finne, fawredd a buddigoliaeth bore'r trydydd dydd. Mae hanes yn dweud fod Iesu Grist wedi byw, ond ffydd sy'n dangos i fod yn fyw. Nid ryw atodiad neu olnodiad i hanes Iesu Grist yw'r atgyfodiad, ond ffaith sy'n goleio bob ffaith arall. Mae fi a ddeithim fel y caint fywyd. Mae cwestiwn y ddau angel i'r gwragedd a ddaeth at y bedd yn gwestiwn cyfoes iawn. Paham yr ydych yn ceisio'r byw ymysg y meirw? Nid yw efe yma, efe a gyfododd. Nid un a fi byw ydyw, ond un sydd fyw. Dyma'n cyffes, dyma'n pregaeth o hyd. Yn ei anelchiad o gadair yr undeb yn Abertawe yn y flwyddyn ces i fy ngeni, fe apeliodd R.H. Williams chwilog am i ni ymroi i ddysgu a phregethu Iesu Grist. Y mae'n wir fod Cymru wedi newid, a'i thrigolion wedi newid llawer mwy, a mae ein diddordebau wedi newid, ac ni phreswylia Cymro heddiw yn yr un bydysawd a gytrigau ei deidiau, ond eres ei hangen yr un, Iesu Grist yn arglwydd a gwaredwr. Wel, beth wedi fe am y newid i Gymru erbyn heddi, ond eto, yn 2023, fe eris yr angen yr un, Iesu Grist yn arglwydd a gwaredwr. Un waith am byth oedd ddigon i wisgo'r goron rain. Un waith am byth oedd ddigon i ddiodde'r bicell fain. Un aberth mawr yn sylwedd, yr holl gysgodau i gyd. Un Iesu croesoeliedig yn feddyg trwy'r holl fyd. Mwyn ei enw. Gawn ni gloi gyda gair o weddi. Dduw sanctaidd, am y dydd newydd hwn, am y posibiliadau sydd ganddo'r ein cyfer, am i ti addo fod yn bresennol ni'n plith, am yr iachad ar am y ddeiant trwy'n tynnu cynnig i ni, am fywydau wedi hael greu, am obaith wedi adnewyddu, am gariad wedi ailenni, rhawn ni ti'n diolch a'n clod. Molwn di am dy gariad tuag atom, am dy ofal ohonom. Molwn di am i ti'n caru'n ddiw a han, gan beru'r hael godi ar y drwg a'r da, ac i'r glaw ddisgyn ar y cyfiawn a'r anghyfiawn. Cynorthwean ni o dad i'n garu'r rhai sy'n ymwneud â ni. I cyfalu amdanynt, ein anwyliad, ein cymdogion, yn cyd-grisnogion o sawl enwad a thraddodiad. Cofiwn eiriau'n harglwydd, cerwch eich gilydd fel y cerais i chi. Gan gofio hefyd, cerwch eich gilynion, gweddiwch dros yr rhai sy'n eich erlyd. Ie, gwrando'n gweddiau heddiw eto, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.